En ĉi momente ni jam Hammerberg venis Belgio, li estas piano, kaj li kun du helpantoj prezentos la spektaklon aŭ teatraĵeton aŭ mi ne scias kiel nomi programeron, kies titolo sonas jen: observu, neglektu, aŭskultu, akcentu, nuligu, plenumu. Zorgo, Zorgo,
se polvo aroi, vis bubenti bubol aroi, vis transir post viv aroi, vis clarig parig aroi, vis concil concid aroi, vis rapid amas aroi, vis tien lien aroi, vis venc velc aroi, vis bat bru aroi, spirad tirad aroi, vis calm calv aroi, vis clac clac aroi, vis stamp sput aroi, vis flos flus aroi, vis gros gros aroi, vis gul guld aroi, vis hort hort aroi, vis implic implic aroi, vis bru bu aroi, vis unul aroi, vis lent lents aroi, vis pin pint aroi, vis mudioc aroi, vis van van vanoi, vis da da daoi, vis ta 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 traoi, vis des des disloi, ien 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 ienoi, vis bul bur daroi, vis dorn dorn aroi, vis fald fald aroi, la la laoi, vis lant lant aroi, vis ecest aroi, vis cortus cosir aroi, vis sen bru sen hom aroi, vis sen bru sen hom aroi, patiens persist aroi, mud vis aroi, plum bret bret felvoi, vis vi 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 blu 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 laroi, grins grins sup sup supoi, vis arig acrig frigioi, estigi egimioi, eco tapas aroi, eces tapas aroi, vis rom rung aroi, vis gut et longio, vis res terna aroi, vis scesso dauroi, vis inter mundo cala, vis grul clamoi, vis strepo pelor, vis emem, vis lautastoi, celo esas montri la eblecon de la lingvo, yes, se temas pri vortparado, dua kaj tria afero, ĉu la elvoko de la vortoj esas ia respegulo de subkonscienco? Tio mi ne povas konfirmi. Mi ne estas tre konscia pri la subkonscio.
spontaneca tute. No vi ne scias de kie tio venas, ĉu de subkonscienco, ĉu de iaj impulsoj de ekstere, aŭ tu nur estas lingva fabrikado aŭ io simila. Vi ne scias. Nur la Dio scias, verŝajne. Mi pensas... De alta potenca koro. Dum la lasta tago mi pensis pri mia tia skribado, nun ke estas libro con vi per mia intereso e con esempio Francisco la faro.